Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Mataan a so kapphagintaw sa giyangkai a doniya na tanto a makambat, manga oripn o Allah. Ka opama ka ba tano dn pmagitonga odi na compare na giyangkoto a mapagamal tano sii ko kapphagintaw tano odi na sii ko omor tano, manga oripn o Allah, sa aya tano ipmasa ko sorga, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na tanto a mawatan a mbidaan iyan, nago tanto a maito a giyangkoto a amal tano sa o ba tano mipamasa ko sorga, manga oripn o Allah. Ogaid na kagiya so Allah subhanahu wa ta'ala na tanto a mala i limo ko manga oripn iyan, manga oripn o Allah, na apiya pn maito a di ran di mapagamal sa giyangkai a doniya a inikasoat o Allah subhanahu wa ta'ala na biidhnillah, na pmakasold siran o Allah ta'ala ko sorga. Ogaid, manga oripn o Allah, na so taw a oripn o Allah a masisinganin iyan a giyangkoto a kala a balas a kaparoli sii sa alongan a maori, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, odi na masisinganin iyan a giyangkoto a mala a kasorgaan sa alongan a maori, na kailangan na skaniyan na malantas i pamikiran, manga oripn o Allah. Sa mabaloy skaniyan na di niyan di manggalbk a giyangkoto a manga amal a manga simba sii ko Allah a panakpan i balas, manga oripn o Allah. Sabnar a so agama tano a agama Islam, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na adn a minisogo iyan a manga amal odi na manga simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a tanto a mangala i balas, manga oripn o Allah, a khapakay a ipkhamamsa o manosiya anda dn i kiyan'gan iyan sa giyangkoto a kala iyan i balas, manga oripn o Allah. Khapakay pn, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a opama ka ba dn pmagitonga o manosiya odi na i-compare iyan a giyangkoto a amal iyan odi na giyangkoto a idad iyan, manga oripn o Allah, sa giyangkoto a pagaloyn o agama Islam, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na sabnar a pminos niyan a giyangkoto a omor iyan nago so amal iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a di giyangkoto a kakhaparolian iyan sa giyangkoto a balas. Ogaid, manga oripn o Allah, na kagiya so Allah subhanahu wa ta'ala na kawasa ko kawasa, nago da a lawan iyan a kawasa, nago masakaw ko masakaw, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a da a makalalawan on sa kasakaw, manga oripn o Allah. Nago tanto a mala i limo ko oripn iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na biyaloy niyan so manga sabaad ko manga amal a panakpan a giyangkoto a balas iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya pn giyangkoto a amal na minos sii ko pangilaylayan o manga oripn iyan, ogaid na sii ko Allah subhanahu wa ta'ala na tanto ron oto ko mala i balas a panakpan a giyangkoto a balas iyan, amay ko giyangkoto a amal a maito, manga oripn o Allah, na nggalbkn o oripn o Allah subhanahu wa ta'ala sa soasoat iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala nago ikhlas. Tolabos a ikhlas, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Imanto na pnggonaan akn skano sa amal a tanto a mala i balas, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka opama ka ba dn pagamali a giyangkoto a balas iyan, na di khagaga magamal ko pira ragon, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa oto, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala? Na giyangkaya hadith a miyakatitayan ko Aws radiyallahu anhu a pitharo iyan, a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ghassala yawmal jum'ati waghtasal, thumma bakkara wabtakar, wa masha wa lam yarkab, wa dana minal imami wastama'a wa ansat, wa lam yalghu, kana lahu bi kulli khutwatin yakhtuha min baytihi ilal masjidi amalu sanah, ajru siyamiha wa qiyamiha." Aya maana niyan, manga oripn o Allah, na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sadn a tig iyan sa mamangonab piyapiya. Pamangonaban iyan piyapiya a olo niyan, manga oripn o Allah, sii ko alongan a yawmal Jumu'ah, nago paigo skaniyan, manga oripn o Allah. Thumma bakkara wabtakar, oriyan iyan na mangabalaga skaniyan a raot niyan a giyangkoto a kiyapangabalaga o imam. Odi na kiyaonaan iyan pn so imam sa masjid, manga oripn o Allah. Wa masha, nago lomiyalakaw, walam yarkab, sa da pagda sa kiyasong iyan sa masjid sii sa giyangkoto a alongan al-Jumu'ah. Wa dana minal imam, nago mipepakarani skaniyan man ko imam. Maana a sii skaniyan misaap sa giyangkoto a saap a marani sii ko imam, manga oripn o Allah. Wastama'a, nago miyamakineg piyapiya. Wa ansat, nago gomegnek skaniyan sa giyangkoto a di niyan di kapamakineg. Walam yalghu, nago da makanggalebek sa galebek a di mapiya, odi na pakabatal sa balas o yawmul Jumu'ah, odi na da makanggalebek sa kapanembatembang sa giyangkoto a masa a di niyan di kapamakineg sa khutbah sii ko alongan a Jumu'ah, na kana lahu, na sabnar a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a bagian iyan, bi kulli khutwatin yakhtuha, sa oman i salakad a ipolakad iyan sii ko kapakapopoon iyan ko walay niyan sa taman den sa giyangkoto a kiyapakatalingoma niyan sa masjid, kiyapakaoma niyan sa masjid. Maana a bagian iyan, oman i salakad a milakad iyan ko kiyasong iyan sa masjid a makapopoon skaniyan sa walay, amalu sana, a giyangkoto a balas o galebek odi na amal ko saragon. Ajru siyamiha wa qiyamiha. Balas o di on di kapamowasai, di kapamowaisai sa giyangkoto a saragon, nago so di on di kapanambayangi sa gagawii, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana, manga oripn o Allah, o manggalebek oto o oripn, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a giyangkanan a miyaaloy sa giyangkanan a hadith, na oman i salakad a minilakad iyan sa giyangkoto a kapakapopoon iyan sa walay niyan a somiyong skaniyan sa masjid, na timbangen a balas, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a balas o kapagamal sa saragon, manga oripn o Allah, a balas o di kapanambayangi sa giyangkoto a kagagawii ko sold o saragon, nago so di kapamowasai sa giyangkoto a sold o saragon, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na pira i kilakad o oripn o Allah ta'ala sa giyangkoto a kasong iyan sa masjid, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama ka makalakad skaniyan sa giyangkoto a kasong iyan sa masjid sa yawmal Jumu'ah, a miyangabalaga skaniyan, nago mipigo, manga oripn o Allah, miyamangonab piyapiya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na opama ka minilakad iyan na 100, manga oripn o Allah, na aya khaparoli niyan a balas, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na balas o di kapagamali ko 100 ragon, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a rakhs a giyangkoto a di kapanambayangi sa gagawii, di on di kaqiyamul layli sa giyangkoto a 100 ragon, nago so di kapamowasai sa giyangkoto a daondaw sa giyangkoto a 100 ragon, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Tanto a mala a balas a ititilagad o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a amal, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i so Muslim, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na psiyapn iyan anan a giyangkanan a isa anan a adab ko alongan a yawmal Jumu'ah, nago so kasong sa masjid, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama ka di niyan mapnggalebek sa lalayon, manga oripn o Allah, na aya minos, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na pkhasalakan iyan a di niyan oto di manggalebek, manga oripn o Allah, singanin bo sa giyangkoto a kala a balas, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabnar a giyangkaya kapphagintaw sa giyangkai a doniya na tanto a makampt, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so kapphagintaw sa alongan a maori na kapagintaw a da a taman iyan, manga oripn o Allah, nago so balas a mapapadalem a imbgay o Allahu ta'ala sa sii ko oripn sa alongan a maori na tanto a mala, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kagiya makampt a giyangkoto a di tano di kapaginetaw sa giyangkai a doniya, manga oripn o Allah, na kailangan na so mu'min a makaparatiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na di niyan di mapagamal, di niyan di manggalbk a giyangkoto a simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, a simba a panakpan a balas iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripn o Allah. Giyanan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, i giyanan a hadith na tagoon tano sa ginawa tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa opama ka di tano mapnggalbk, kitatbik sii ko oman yawmal jumu'ah, maana opama ka di tano kitatbik, mapnggolawla o alongan a Jumu'ah, odi na oman alongan a Jumu'ah, odi na lalayon, manga oripn o Allah, na aya minos, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na pkhasarakan tano a giyangkoto a di tano ron di kanggalbka, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Singanin bo sa giyangkoto a kala a balas a ititilagad on o Allah subhanahu wa ta'ala. Singanin bo sa giyangkoto a kala a kipantag a giyangkoto a amal, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko bo tagwi sa giyangka, kapkhan'gan iyo ko sowara ko, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kibgay akn rkano man a ndaowan sa giyangkaya makampt a video a di tano di pamangbalan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Paninta ko Allah ba tano di mapipiya, nago tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala so manga simba tano, manga sambayang tano, manga karoko tano, manga sojod tano, nago manga kabatiya tano sa Qur'an, nago manga dhikr tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.